que se fait un Québécois le 2 avril? Ça a hâte de faire des feux dehors. Donc, je me suis fait un feu dehors. Je t'amène avec moi. Viens-t'en, on va aller voir. Il est autour de 8 heures du soir. Puis, tu sais comment il reste de la neige, hein? Je te dis, il reste au moins 40 cm, 50 cm de neige comme il faut. On est le 2 avril. Puis j'ai bien hâte à l'été, moi. Donc là, je me suis fait un petit feu. Il a fallu que je pèle autour de mon rond de feu. Là, je brûle la scrap. Je suis vraiment pressé. Hein. L'hymne au printemps. J'ai trouvé mamie dans une montagne. La lune était ronde, le hibou huait. En haute montagne, je lui ai trouvé. À la nuit tombante, j'irai la chercher. Petite bière, santé. Petite tremblée, 2 avril.